Anndi lamɓe ɓen ko habbeteeɓe. Donc, c'est l'UFDG qui est venu, voilà, me rendre visite pour saluer le bébé Ndo, le fédéral et les sages qui sont là. Voilà. Merci d'être venu. Ɓe dingira e ɓen ka jimbeeji. Meɗen ngari ñaamugol no coggu sukkar jamen men ko awa. Yo. Thank you. Hajji en, ko ɗum jokkuɗon? Hajja soirée. Hi. Oh my God. Jarama. La maman du fédéral de l'UFDG. No hewti ɗo. Exactly. Kadi ko tooli. UFDG. UFDG on tigi mo hewti ɗo ɗen. Ƴettugol boobo. Haray ko ɗum woni e maakudugol ɗo. Juulirde nden hewtino imam ɓen e mawɓe ɓen ɗo ko lamɓe UFDG ɓen hewti. Représentant 14 fédération o Amérique du Nord ko ɗin hewti ɗo. Awa, salli ala Muhammad, awa. Ko fédéral ka ko secrétaire administratif on, ka ko président conseil des sages on, ka ko homɓe? Ah? Jooni, jooni haray min weltike. Awa. Introduction mo, eyo, weltanaama. Haray ko non min anndiri on toujours yuɓɓugol piiji ɗin haala ɓe. Jooni haray en jonnitay ɗo mawɓe men ɓen no ɗo conseil des sages on. Eyo. Haray ɓe udditana en yewtere nde fuɗɗoɗen golle ɗe. Bismillah, Elhadj, président conseil. Udditana en yewtere. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haray wi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Haray ko addi addi kon e weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. E ton nde ñalaande ɗo, okkuɗo en o boobo ɗo, e fii yen ar ɗo, e tawde ɗen e yumma makko e baaba makko, e famille makko on ɓeydanen mo du'a. Parce que ko marɗo du'a ɓeydante, mo alaa ka on non alaa ka ɓeydete. Haray tigi tigi on, e weltani kadi Elhadj Tidiane Sow, haray ɓe golli golle labaaɗe. Haray en torike Allah, yo Allah wurnu boobo ɓen fof, waɗa barke maɓɓe. Amiin. Haray ko toriɗen ɓe, ɓa haray kamɓe, haray neeɓaali ko ɓe naati ka sere. Haray sere Amérique on ɗo, ma haa Europe, haray no anndaa ko honno woniri. Haray ko torondirɗen tun ko muññondirgol. Hay nokku e yataa ka luttata welde tun. Kono non si tawii muññondiraama, yallondiraama, ko ɗum ɗon welnata ka nder suudu, ko ɗum ɗon moƴƴinta ka nder suudu, ko ɗum ɗon kadi moƴƴinta fii ɓiɓɓe ɓen. Si tawii tun ko intérêt hoy koy hikkaaki nokku goo wonaa wippondireede fii mum, neene on woo, baaba on woo, ɓe heɓoyay ella. Parce que alaa ko ɓuri sattude, wande jibinɗaa, Alla okku ma ɓiɗɗo, a maraaka hay kaamo. Kala no o sifori, haray himo yurme, himo hiɗa maapi fii makko. Kono si tawii yehii tawii hara piihoy koy anndanɗaa hoore maa, koy alanaa wonana, ko koy ɗo waɗata haa neene on haala ɗi haanaa haala, baaba on ɗi haanaa haanude mo, maa baaba on kañum kadi fura ɗi haanaa furude. Donc, ko ka ɓiɓɓe direct connexion on yahoyta, hara ɓiɓɓe ɓen ko ɓe innocent. Mo bee yango, yange, yange haa, min kan ɗum marsaali, min kan ɗum marsaali. Ko onon wonno waɗuno law fii wata marsu. Parce que on tutaano fii no marsira. Kon ɗum woni ɗum, ko giggol e yurmeende. Hara mo bee annditana e oya, ko duwa annditande mo ko. Affaires sociales et religieuses. Ɗum no holli UFDG bugitoraa diina kan ɓaawo. Si goɗɗo innii ka UFDG ko politique tun, haray o faamaali ko UFDG jooɗo. Donc ko yimɓe marɓe ganndal, annduɓe ko honno woni système fonctionnel structure yarata, Ko ɓen jooɗii suɓi secrétariatji ɗin jeenay. Ɓe ni ɗum ɗoo ko social et religieuse no yaadi. Mo inni senindira e haray o falji. Donc, force neɗɗo on, yo janngi livre présidentjo américain, ɗum ko Lincoln, Abraham Lincoln. O inni on no, o waawi waɗde piiji ka leydi ɗoo, kono wo ko honno woni source makko on? Ko chrétienjo, wo ko diina makko kan. Wo so o janngi diina makko kan, jonnay mo more power, more energy, o golla moƴƴa, o suusa kadi moƴƴa. Donc goɗɗo, ko ɗum waɗi si parti on ƴetti wi social religieuse, ko fii yo piiji ɗin heɓu doole moƴƴa. Donc haray ɗum ɗon ko entre parenthèse, mi waɗani en ɗum ɗo. Haray ko adii kon fof tawo, mi hollitay on nouvelle gooto. Ado en arde ka objectif meɗen. Haray men fottuno e nden to ka Monsieur Mamadou Wuri Bari ɗo, adi sonna makko no ari. Men yewno fédération o, yewno kadi no ardirɗen ɗo ni, yewɗen hiwroyiɗen mo, sannuɗen sonna makko, tolnuɗen mo. Haray minen fottuɓe ɗon men, men suɓi à l'unanimité. Men désigni Madame Aïssatou Souaré, la maman de la fédération UFDG de bronze. Applaudissez. Ɗum woni, yo nu men, men waɗani ɗum, ko sabu engagement makko, yiɗugol makko huunde nden, e yanganagol huunde nden. Donc, haray ko ɗum, na mi récompense mo, ko golle makko ɗe récompense. Haray applaudissez encore pour madame. Merci. Haray ko adii kon fow, huunde ko alaa hoore yaata yeeso. Haray ɗen mari ɗo notre fédéral dynamique. Monsieur Amadou Diallo. En hikkay ɗon kadi toujours. Haray patron an no ɗo ko to Alpha Amadou Ñogo. Ko kamɓe woni secrétaire administratif fédération men. Applaudissez pour lui. Merci. Donc, haray min kadi miɗo takko maɓɓe ɗon. Haray ɓe noddi lan mi waɗa. Miɗo waɗa. Min ko Alseni Diallo. Patron organisation men on no ɗo yimɓe tato. Haray ɓe gollude jemma e ñalorma ɓe alaa fowtaade. Ɗum ko patron men no ɗo, Monsieur Abdou Guéguédou. Hikka ɗon kadi Monsieur Bobo Dara. Hikka ɗon kadi la dynamique Madame Aïssatou Souaré, toujours, ayi, toujours. Voilà, merci. Continue en toujours présentation on ɗo, yehi ka communication. Haray patron men on ɗo, Monsieur Mamadou Dingira, esiraaɓe am. Haray applaudissez pour lui. Haray hikken ɗon kadi toujours Monsieur Tidiane la puissance. Haray kon aren ka sécurité. Haray hiɗen mari ɗo kadi toujours ɓe fowtotaako, ɓe ronkata. Toujours ɓe woni actif. E binde fédéral on tun. Ye, toujours hiɓe sécuriser laamu ngun. Na yo ngu yanu few, na yo ngu wippe kadi. El Hadj Moutar no ɗo, applaudissez. Voilà. Merci. Donc, haray ɗo, jooni en gayni ɗo ka bureau fédéral. Ɗon, ino ɗo Hajja Mariama Ba. Diallo. Hajja Mariama Ba Diallo. Diallo kan. Haray yimɓe nder ga. Haray ko tooli maɓɓe. Diallo, Diallo. Diallo on domini. Kono ɗon UFDG no teddini mawɓe ɓen, haray président conseil des sages men on no ga, El Hadj Mamad Dara, hino ɓe ɗo. Toujours il est actif. Wakkili moƴƴa, jokkere enɗan ɗan fof ko kamɓe woni yeeso, haray goɗɗe luttataake. Haray présenté kadi toujours coordinateur section ji ɗin no ga, Monsieur Alpha Saliou Bari. Merci. Haray continue en toujours, hino ga secrétaire général par intérim, Monsieur Souleymane le Dynamique. Il est là, haray. Gone here. El Hadj Alpha Dio no wayni en, woy ɓe seeni ka meɗen. Haray ɗen duwanii ɓe, yo Allah reenu ɓe. Yahi ɗon jooni ka bureau de jeunes. Ino ɗo secrétaire dynamique men o, Monsieur Alassane Diallo, ino ɓe nder ga. Haray hiɓe accompagna ɗo kadi toujours Monsieur Mamadou Wuri Bari, ino ɓe ɗo. Haray hiɓe accompagna ɗo toujours kadi Monsieur Mamadou Wuri Bari Kiriansa, ino ɓe ɗo ka sécurité. Sécurité. Ya sécurité on toujours no ɓattuno. Haray fii kala ɓe alaa ga. Haray ɓe immini ɓe ɗo ɗowtugol toujours section maɓɓe on fii yo sembingol section on. Madame Hadja Fatimata. Awa, Ça, c'est mon mari, hein. Si feƴƴi ɗon kadi, toujours, aray en présente e présidente men dynamique au bureau des femmes, Madame Hadja Fatimata Diallo, no nden. Eh, lannaani. Awa. Lannaani présente, na Hadja Fatimata on. Madame Hadja Fatimata Diallo. Haray menen kadi men arno yen tawde. Haray ko men buy fokkitunoo, kono eɗon anndi tan on welaa. Haray miɗo wondi ɗo e secrétaire administratif on, bureau de femme on, Madame Hadja Halimata Diallo. Miɗo jogii boobo. E ɓeyngu Alhaji Alfaajo Popo Daraaɗo on. E wondude oya kadi on no Mariam Kaba, o ko secrétaire administratif, himo ka laawol. Wondude e Kajjatu ɗimmo makko on. Haray Jam Famata, honno Jam Fatimatu, New Jersey. Haray kamɓe hiɓe wayni, kamɓe e Janjiyo Diallo. Haray ɓe wayni, hiɓe ka golle, kono ko ardu amen men ari. E haray ko ardu amen fow amen men ari ɗoo de, haray ɓe wawno nelude e amen. E Tati Siré kadi ɓe innuno men hiɓe ka laawol o, hari ɓe habbi goɗɗo ko tippina ɓe. Kono haa kam mi waritata noddugol ɗo, minen kadi ko won ko feƴƴiti. Menen ɗo jooni o men hiwro ka ɓeere ɓe tawi en. Tooli no nan. Tanti Siré no nawni, haray ɓe torani ɓe duwa nani. Ɓe waɗi sojeri. Iye, haray janngu ngu kadi miñan maɓɓe ɓen ɗon kadi no wayni. Kono ko ardu amen men fow men ari, ɓay on anndi fow joɗɗodotaako. Haray ko ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Madame Habi Touré no ga. Haray men wi ko tooli maɓɓe ni. Haray ko tooli mo. Fédéral men on ɗo, konngol ngol. No woodi ko ɓe ɓeytana en ɗo konnguɗi seeɗa. Ay, vraiment, Montréal Seni, merci. Barka a jaaraama. E haray ko wiyeten ɗo hannde UFDG no welti, e Lagine no welti. E o parti meɗen UFDG, ko ɗum waɗi ko waɗi mo grand parti. Ko ɗum waɗi mo parti laamotooɗo leydi Lagine ndin, hettina leydi ndin. Donc, ko ɗum waɗi o parti ɗo, parti e mawɗo, ko parce que ko parti mo tawata o acciraali social on ɓaawo, o acciraali jokkere enɗan ɗen ɓaawo. Parce que sa nani leydi, sa nani États-Unis ɗo, koko tawde kon hiɓe jokki enɗan, hiɓe jogondiri. Amérique koko ɓe jogondiri kon, ɓe jokki ɗan enɗan. Ko ɗum waɗi États-Unis hannde no waawi gérude aduna Allah on fof, aduna on fof no dogande ɓe. So yi UFDG fof no yiɗuɗaa, saliɗaa, il faut que weltanoɗaa, yiɗaa UFDG. Ko fii on waɗi UFDG no mawni, no yaajude aduna Allah on fof. Ko ɗan jokkere enɗan ɗo. Donc, hara enen hiɗen welti ko tawata hiɗen tawa e o parti mawɗo ɗo. Hiɗen tawa kadi e ƴettuɓe responsabilité ji fii no ɗum ɗo continuera yaarugol yeeso. Ko wallahi ñande goo, enen ɓe wonɓe yanngaade ɗo, en jooɗoyto wi'en alhamdulillahi ko enen tawanoo e aawugol sifa ɗi moƴƴereeji ɗo. Moodi Alseni janngan sifanike en ɗo deftere ko o janngi ko yowondiri e président Amérique on ɗo, e Ibrahima Lincoln. Ɓen no welti ka waali ton hannde, parce que ko ɓe aawunoo kon, ɓe fondi, ɓe acci ɗo wuuri. Hannde ko ley ɗowdi ɗum enen ɗo foppu wonɗe. Enen ɗo kadi, inchallah, ko ɗum ɗo wonɗen aawude e UFDG, jokkere enɗan tiiɗuɗan e yiɗindirgol, anndindirgol. Hiɗen jannude honno laamortee. Si en laamike Lagine, Amérique to wonay jealous. I guarantee. UFDG laamike. Parce que en adday ɗon ɗen hollen ko honno Guinée en doit jogondirde yurmondiro. Donc haray ko ɓeydeten ɗo, eɗen weltani Tijaan mo hewtude on ka muɗum ɗo. Mo Allah subhanahu wa ta'ala arsiki ɗum, boobo gorko, e yurmeende makko nden, kanko ta'ala towɗo on. E moƴƴereeji e makko ɗin, Allah o mo mari façonji ɗin fof no o yoɓira e ma. E golle ma moƴƴe ɗen. Allah non o wi'aali on ma ko a keefeero ma ko a julɗo, sa waɗi gollal moƴƴal ngal, o yoɓataa ma. Kanko alaa tefude si ko a julɗo maa si ko a keefeero, si ɗa teddi, a jaɓi ko o wi'i ko maa si a jaɓaali. Golli gollal moƴƴal ngal tun, o yoɓete. Donc, alhamdulillah, e Tidiane, eɗen wiya alhamdulillahi, surtout no UFDG no weltori mo. Tawde ko télé nga o woni ka UFDG. Donc, aray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴude e makko on. E haa o moƴƴi e makko kadi, haa moƴƴi e meɗen, addani en mo ka fédération meɗen UFDG Bronx. Donc, haray eɗen weltani Allah, eɗen weltani équipe on. Allah kadi arsiki mo équipe dynamique ka cellule de communication. Mamadou mo Dingira Wilen, Baylo en, e consort kamɓe ka team communication Bronx on. Na team fédération Bronx on tun ɓe jogiti, mais ɓe jogiti UFDG en général. Ila ka daƴƴere haa hewti ɗo. Applaudissez, Donc haray vraiment meɗen weltani on muraadu moƴƴuɗu. Mawɓe ɓen yewti ɗo jooni conseil de sage on. Ɓe maaki sa yii lanɗo heɓike tun anndu wonde mo mari yimɓe ɗiɗo. Emo mari sonna, emo mari neene. Donc, sa yii UFDG Fédération Bronx no wi'i UFDG Fédération Bronx, ko parce que hiɗen jogii présidente des femmes, waawuɗo mooɓitande en sonnaaɓe ɓen Bronx ɗo. Donc, tawde kanko himo yankini e udditagol ɓernde makko nden, yaajugol ɓernde nden, e waawugol muññaade, waawi hannde si tawii sonnaaɓe Bronx ɓen fof no wi'i naam. Si hoore nden moƴƴaali, ko lutti kon moƴƴataa. Allah moƴƴinani en hoore UFDG, Elhadj Cellou Dalein ko okki en Elhadj Cellou Dalein Diallo. Donc, Bronx accompagnay ɓe haa tuma ɓe laami, inchallah. Ko soon kadi. Soon. Moƴƴinani men Bronx kadi, tawde ko ono woni ko hoore. O tawata kadi ko Bronx o tawata ɓe haa ɓe. Vive l'UFDG. Vive Cellou Dalein Diallo. Les femmes, chantez pour Cellou, hein. Cellou laamoto. Cellou laamoto. Cellou laamike. Ko Cellou laamoto 2025. Ko watta o waɗa. Inchallah. E Fédération Bronx, mi hombira ɗum ɗo. Ɓe wi'i, so tawi, you know, onon ɗo fof hiɗon weltanii lan, ko parce que no woodi tambitiiɗo ɓaawo to, ko on ɗon duwa ɗo weltanaade lan. Fédéral, fédéral. Ɓe inni wo, derrière tout grand homme se cache une grande femme. Dame. Donc, awa, haray ko majje Hajja Marama ɗo. À l'honneur. O faami. On weltanto lan mo ɗo moƴƴa. Eyo. Moƴƴa. Jarna ɓe seeni ɗen kam muɗum ɓen ɗo. E du'anoo boobo on. E yo Allah wurnu mo waɗa barki. Amiin. Yo Allah waɗu mo ɓantoowo diina l'islam. Donc, haray, jarna ɓe kañum kadi battane nafakkaaji. E ko tawɗen ɗo kon. Hay ɓaayi, ɓe juhi en. Yette so ɓen ko anndiraaɓe wuddugol, kono hikka ɗo ɗen. Ɓe jembini en. Ɓe jembi. Ɓe taw ma ɓe jemba yette bari ɓen. Donc, haray hannde mi jaɓi ko ɓe wolɗo o. Voilà, donc, nde naa ɓe économiste, naa ɗum. Donc, haray hiɗen weltanii ɓe. Nantirgol tun weltanagol Madame Sow. Haray torooɓe faamondirgol e moodi maɓɓe. Donc, haray ko ɗum ɗon woni ko wallata. Haray Madame Sow, on jaaraama nani. Albarka buy, min weltike, min duyke. Haray ko ɗum marno ko mi ɓeyta. Assalamu aleykum. Merci beaucoup. Haray Monsieur Barry, on weltanaama. Ɓe jonnude konngol ngol, secrétaire général bureau des jeunes on ɗo, Monsieur Alassane. Ɓe yewta konnguɗi seeɗa. Monsieur Alassane, à vous l'honneur. Merci, René. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko ɓeydi sukkar e njuuri, ko ɗuuɗi na ɓurtu welde ka. Hara goɗɗo yo taɓurki ɓee ɗo holli ɗo kon jooni. Hara mbiɗa inna tun huunde wootere. Hara ko min holli ɗo nane kon, derrière tout grand homme se cache une grande femme. Kala yiɗon gorko jano, sonnaajo jano no ɓaawo makko. Jano non, on parle pas la taille, na towugol ngol. On parle, non, non, non. On parle de la qualité de la personne, quoi. So on tini ce que la personne vaut. Ce que la personne vaut, vaut la femme par derrière. Haray, monsieur Tidiane, hiɗen hewti ka mon ɗo, e baŋŋe honɗum, Ɓaawo en dañanaa ɗo moƴƴere, heɓugol ɓiɗɗo gorko, laamotooɗo ndi leydi ɗo, laamo ka men e Lagine kadi, inchallah. Haray men ƴetti toujours no mawɓe halfinirno Madame Sow no Monsieur Sow, yo Madame Sow ɓeydu dankaade. Ɓe inni si, mi nanayno mawɓe no inna ka meɗen wo si neenejo saggini baabaajo, ɓiɓɓe fatata. O yaafoto de sonnaaɓe. Kono ɗum ɗon, kala ko sonnaajo on faala ɓiɗɗo mum o wonu, o wonay few. Honti no faala ɓiɗɗo mum wonu lanɗo, wallahi o laamoto. Ay, o teddinay piiji ɗin. Haray en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wonu boobo waɗa barke makko. Haray mi alaa juutnude haala kan, ko menen bureau de jeunes, no tiinuɗon ɗo, no men hewti ɗo ni. No ɓe seeniro nde ñande, ɓee ɗo fof seenino, ka Mister Wuli Bari ɗo secrétaire. Ko ɓee ɗo sonna mum seeni ɓeeɗa. Ɓee ɗo ɗino sonna mum, ɓe ngureeji mum no seeni ɗe ɓalle ɗo. Ɓee ɗo ko Monsieur Mamadou Wuri Bari, ɓeeɗa ko Monsieur Mamadou Wuri Bari. Ɓee ɗo ko Pita, ɓee ɗo ko Dalaba. Kono original on ko min. Ɓee ɗo ko sécurité ka bureau de jeunes, ɓeeɗa ko affaires sociales et religieuses ka bureau de jeunes. Wallahi, hiɓe hiɓɓindiri ɓe moƴƴa mo. Haray ko teddungal jama on fof. Madame Mariama Kaba, haray min jonni on konngol nani. Vraiment, haray ka men tawi on ɗon. Hari Monsieur Tidiane déjà hollitii lan e ɓe jibinana. Haray ko men tori Allah, yo Allah wunnu boobo waɗa barke maɓɓe. Nene baaba ne mo wona ɓanto l'islam. Ka men tawi on on haali ɗon vraiment yoni. Mi alaa ka men haala ɓuri ɗon. Haray on fof on jaaraama, seeniiɓe ɓen fof jaaraama, ɓe heɓaali kadi tam argol ɓen, kamɓe kadi yo Allah newnu ñande goore ɓe heɓa feere argol. Yo Allah yen suudo ɓuri ni. Newnana en kadi Alhaji Sellu Dalen laamu. Seeɗa. Haray ɓe duwano en kadi ko doyen ɓe men, entrepreneur ɓe kadi haray marɓe expérience moƴƴa telemma politique Lagine on. Haray ɓe yangike moƴƴa, haray kadi un grand intellectuel. Haray ɓe ɗo ko tawa Famadu Njogo, ɓe créé compagnie, ɓe créani en compagnie wiyeteeɗo Gumbambe. Haray compagnie on no woni spécialisé e ka yeeygol conci, confection conci, kadi toujours ka domaine technologie internet. Toujours hay ɓe woni actif e mum, en jonnay ɓe ɗo, janngen seeɗa e maɓɓe kadi. Wa Fama Jogo. Teddungal mo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Haray mi weltike ko jonɗon on haala kan kon. E ko addi en ɗo, ko hollugol Monsieur Tidiane, wonnema hiɗen wondi e makko, e ko woni waɗde kon kadi, no hawrani en, no hawrani Lagine fow. Si tawno fédération fow waawayno arde ɗo ɗen hannde, fof ɓe hewtani ɗo ɗen hannde. Parce que fof no mari volonté argol. Kala ɓe o yiyaali ɗo hannde, haray ko empêchement ɓe jogii. Haray ko menen arɓe ɗo ɓen, ko ardu men fof, fédération fof, men ari ɗo ɗen hannde. Haray ko addi en ɗo ɗen, ko weltanagol Tijjaan, weltano sonna maɓɓe, e anndina sonna maɓɓe, awa moodi maɓɓe no wondi e jamaa on. Surtout ça, moodi maɓɓe no wondi e jamaa on. Haray kadi inndinen kadi feƴƴuno e jam ka meɗen. Boobo maaka no Ibrahima Sow. Machallah. Machallah. Ibrahima Sow. Jooni haray e fédération Bronx on, e no fotti, fof no nanti innde, ko fii honɗum? Ko sonnaaɓe ɓen e duhiiɓe ɓen fof no nanondiri. E bureau de femme on no tambitii fédération on, hay nokku alaa woñaade. E fédéral on, e vraiment himbo jenti militanɓe ɓen e responsable makko ɓen. Himo jenti, himo gollude golle labaaɗe. Haray ɗe weltanii mo. Ko haaɗa. Haray, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah no arsiki en ɗo haray goroore. Haray fédération on no jonnondiri juuɗe. Ari juuragol Monsieur Tidiane. Allah arsiki en ɗo goroore jooni ɗen jonnude mawɓe men ɓen ɗo. Toujours UFDG ko respect on, hiérarchie on. No teddini mawɗo moƴƴo. Haray eɗen mari mawɓe men ɓen ɗo Alhaji Madara. En jonnitude ɓe teddungal ngal ɓe hewtinana en. Haray ko seenorɗen kon ɗo. Alhaji haray teddungal mooɗon. Allah arsiki en nde goroore ɗo. Haray on hewtinanay en Monsieur Tidiane. Watta non en ɗon du'a on. Kadi. Ok. Jooni kadi haray tun mi yiltito non haray en Ceerno Tafsir. Eyi. Haray no yiiruɗon fédération on fow no seenoyi ɗoo ni. Eyi. Haray meɗen anndi ɗoo, anndi honno goroore nden, lemnere nden ko nde bitti bitti. Ɗum woni ɗum. An ɗoo nii, hiɗa tawa hen fow. Jooni non haray an, min wattiima ka suudu ton ka jeyaɗaa ton. Awa. Jooni haray e innde fédération on, haray Alla no arkiti en ɗoo. E ko barke doomi ɗum du'a, e fii boobo on. Haray ko teddungal mooɗon haa hewta El Hadj Tidiane. Haray hiɗen yiɗani ɓe ko ɓuri ɗum ɗoo. Haray ko saa'i on tawdi en kon. Haray ko ɗum ɗon faaborɗen ɗoo. Haray ko hollugol ɓe e hiɓe wondi e jamaa on. E haray sonna maɓɓe kadi, yo ɓe anndu ko addi oo jamaa ɗoo, ko golle moƴƴe e jikku moƴƴo e huuwondiral moodi maɓɓe ngal. Haray ko toriɗen ɓe, si ɓe ɓeydaali ɗum ɗoo, haray mi yiɗaa dey janngo mankoya. Haray ɓe taw Monsieur Tidiane no huuwondira fota, fota, fota. Haray ko toriɗen ɓe ko ɓe tambo ɓe ɗum ɗon, ɓe ɗofto ɓe ɗum ɗon, ɓe walla ɓe ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon tun marɗen ko ɓeyden ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni ko fanni fédération ɗo, haray Allahumma salli wa sallim. O Tidiane. Biro am e ɓen. Kono ko Alla waɗi o kadi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray wano secrétaire administratif on yewtir non, on tigi ko du'a waawi ɓe neldude. Ɗum ɗon waɗay ber mum on. Haray gila o boobo heɓa hewti ɗo, waɗi ni jonte ɗiɗi. Kono mi waawaali hay yaltude mi golla. E tawde ñande fini weeti woo, yimɓe no arde. Donc tawi yo mi silu golle taw. Mi anndi lan mari golle goo. Parce que so tawi ñallal wano njowo, njeego noddete, meɗen arde. Haray kadi kenen ko groupe a taway ko yettugol Allah. E ɓay o heɓaama balɗe ɗiɗi ɓaawo to mum, ko président Cellou Dalein Diallo noddimmi. Weltii, du'i. Mi anndi président Cellou, ɓen takko ngo naami dugula, ko goonga. Parce que hiɓe anndi ko wona waɗeede ɗo fuu, o combat mo jokkuɗen, ko fii men, naa de fii maɓɓe kamɓe. Kono hiɓe anndi si change jooni, kamɓe attoto heɓude avantage o. Donc, haray si tawi enen ɓen cippirde, eɓe annditude ko wonɗen waɗde kon, c'est que goɗɗo na ƴettu mbuuri jonnaa mo. Kono reconnaisse wi ko wonɗaa waɗde kon, e meɗen weltori. Ma o men weltora. Ɗum tawi weltoraaka, changete. Haray denna bon feƴƴi e jam wano doyen yewtir non ɗo, haray ko Ibrahima Sow men inni bo bon. Haray ko baaben am innitiri. Haray UFDG ka men naɓuno délégation ton ɗen, e Conakry ka famille ka Dennabo. Alhamdulillah, e maɓɓe kadi, e wanno ton golle moƴƴe mawɓe an ɓen. E so yi ɗum ɗo fof kadi ko tawde no woodi ko mi yiwi. E tawde ɓe jonna needi. Donc, lan weltorii ɓe, weltorii jama on fof. E Hajji Halimatu en, ɓe winndanii lan, président Cellou Dalein, ɓay Dennabo on feƴƴi, ɓe addano lan kadi message. Ɓaawo to ko ɓe noddunoo lan kon, ñande Dennabo on kadi, ɓe addi message, ɓe welti, ɓe du'i, fayin kadi ka message. Donc, holli lan franchement, hiɓe reconnaissi ko wonɗen waɗde kon. E kadi, ɗo e mi gaynde ɗo, haray ɗo kadi mi faalte fédéral on, yo ɓurtu weltanagol mo, ɓay mi woɗɗondira ɗo, mo watti yila yam moƴƴa. E ɗum ɗon kadi ko anndingol jamaa o. E o ari ka suudu ɗo, ado o programme ɗo, sono kala o nodda e lan kadi. E wano président sonnaaɓe ɓen ɗo, alaa ko mi wi'a. Ɓayna mi fenu. Madame Diallo Fatoumata mo Karamoko Baylo. Franchement, ɓe cippi mi hella gam. Parce que gila ɓeyngu an jibini, kanko ɗo e Madame Soirée ɗo kadi. Ɓe cippi e Ibrahima ka jeunesse. Ibrahima Sow. Ibrahima Sow, ɓen, kanko e ɓeyngu makko. Franchement, ɓay enen on ɗon ka parti, fii ɗum on wolirande, La anndi luttuɓe ɓen ko tawi ko no woɗɗi, kono fayda kadi alaa mo nodda Allah. Ko juste anndingol on, haray e golle ko jokkuɗen kon, ko en ɓeydu. Ko en ɓeydu. Haray on yaafoto kadi, so tawii e nder ko mon waɗde kon, parce que erreur ji no waawi heɓaade mum. Kala yiɗo erreur, to aamu noddugol lan. Jaɓe sonke, haa faamotiren nder. Mais woto goɗɗo yiya erreur, accan ɓe. Haray kono non kadi mi tori on. Haray on jaraama. Ok. Weltike e batte ko senɗen ko en torike Allah, Allah waɗu mo lanɗo, laamotooɗo ndii ɗoo leydi. Haray ko hikki ɗon ko teddungal mon, hiɗen heɓi taaniraawo. Ok, kono ko ɓeyngu o ɗoo arta o jomba, e naa ko an o arta taw, Moodi Amadou ɗoo. Hara Mariama jiwo men on no jibini boobo gorko e samedi feƴƴuɗo. Ohio, haray ko teddungal fédération. Ɗon moƴƴi ɓa e Jafaatu Bata ɓe yehi to. Menen woni ɗo. Woni grand-père. Fatima ko de. Amin. Jooni mahi. Ok, Tidiane. Nam. Jooni haray e innde fédération o. Teddungal ma yo enveloppe ɗo. Albarka. Haray yawa ɗum. Huunde wootere. Tidiane, an ɗon présente fof. Yeah, oh, yeah. Assalamu alaikum. Donc, haray teddungal ma ɓurta weltanaade jama on kadi nden. Haray koye gooto. Haray on jarama ɗon duwa ɗo mejjiti oɗo, ko suka musiɗɗo men, Ibrahima Sow Sow. Kanko e ɓeyngu an ɗo kadi ko ɓe denɗiraaɓe. Kono kanko non kadi ko menen waddi université. Tawi mo ari ga neeɓaali. Neeɓi mo sonjude lan. Parce que wani kala suttuɗo UFDG, ko yawɗa wa a tokkoto. Neeɓi mo inni mi vraiment mo faala tawde mojobere nde. UFDG ɗo Bronx on. Min no mo hannde yo aru. Ɓaaray laamu ngun no ga, ndaara ko honno intégrita mo, yewto mo ko honno woniri procédure ji ɗi. Jooni haray ka section wonno ton, ka ko bureau fédéral, ka ko bureau. Jooni haray ɗen duwondirde, waɗa duwaaji ɗin ɗiɗi, haray frère Moutar ɗo, haray jiwo maɓɓe on no jibini ko gorko. Jooni haray akhi, tafaddal jooni. Soyna baraaji. Allahumma amin. Allah mawnin barke. Amin. Allah wonu boobooɓe jibina. Allahumma amin ya Rabbi. Allah waɗu barke maɓɓe. Amin ya Rabbi. Yo waɗu ɓe hulooɓe Allah. Amin. Yo waɗu ɓe ɗoftotooɓe neene. Amin. Yo Allah okku en jawdi laaɓundi. Allahumma amin. E Islam. Yo Allah waɗu ɓe hafizul Qur'an. Amin. Barke mo Allah, barke mo Allah. Allah okku en ko waɗa barke. Amin ya Rabbi. Dandan ko Allah barke. Amin ya Rabbi. Nde mojobere nde wonɗen e yanganaade ɗo. Fii me'en. En torike Allah, yo seeka yurmeende makko, o lamminana en Alhaji Sellu. Amin. O okkora mo yimɓe nunɗuɓe, laaɓuɓe, feewuɓe, yiɗuɓe ɓiɓɓe Lagine ɓen ko wona takko makko. Amin. Fii no ɓiɓɓe Lagine ɓen fof hettora. Amin ya Rabbi. Ɗum sattana Allah. Yo Allah waɗan en ɗum. Allahumma amin. Ɓiɓɓe Lagine ɓen. Amin. Yaltina fenaande, e haasidaaku, Amin. e konnaagu, Amin. e ɓerɗo ɓiɓɓe Lagine ɓen. Torike mo Allah, torike mo Allah. Allah huura en ko nafata en. Allahumma amin. Torike mo Allah, torike mo Allah. Allahumma amin. Yalla en gaccaade e maɓɓe. Allahumma amin. Kala ka julɗo on aani, yo Allah antin mo. Amin. Kala ka julɗo noon, yo Allah on sellin mo. Amin. Kala ka julɗo on tooña, jogana jontu mo hoore mo. Allahumma amin. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan mo. Allahumma amin. Ƴetten hara ko yaafata en bakkatuuji men ɗi annduɗen. Allahumma amin. Sabanna ɓe barke Allah mo Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam.